thaum lub sij hawm ob tug me kwv tij uas hnav ob tsoos ris tsoos tsho zoo zoo ntawd ntawd tuaj tos tub ntsoj tub ntsuag tub Hmoob kom mus nrog lawv txiv huab tais koom dej koom cawv, nrog txiv huab tais ua kev zoo siab qhov lawv yeej kob rog zaum no vim yuav muaj tub ntsuag pab. Tub ntsuag ua tsis tau txoj twg, tub ntsuag tsis mus los ob tug txoj hauj lwm yuav tsis tiav. Tub ntsuag tsis mus los ob tug tsis pom qab yuav rov qab mus hais li cas rau txiv huab tais. Nkawd thov thov tub ntsuag, tub ntsuag thiaj li nrog nkawd tuaj. Ces nrog nkawd tuaj ces tuaj mus txog rau luag sab ntuj sab teb chaws. Ces rov qab yog lub teb chaws qub, rov qab yog lub zej lub zos qub uas tub ntsuag tuaj mus pab thiab tuaj mus cawm, tuaj mus coj ntxhais huab tais Suab Nag rov qab xwb. Toj roob hauv pes los tseem yog lub toj roob hauv pes qub, lub zej lub zos lub teb lub chaw los tseem yog lub qub. Mas los mus txog rau lub teb lub chaw no mas tub Hmoob yeej tseem cim thiab nco tau zoo zoo tas zog. Vim rau qhov peb ua tib neeg nyob no mas yog koj tau mus keev mus pom tej qhov chaw zoo zoo nkauj los yog tej qhov chaw uas haum yus siab, ces yus yuav nco cim ntsoov cia rau hauv nruab siab ntag. Txawm yuav laus npaum li cas los lub sij hawm caij nyoog yuav dhau npaum li cas lawm los yeej tseem nco ntsoov. Kuj yuav tsis nco zoo zoo hais tias txhua kab txhua kis npaum li ntawd lawm, tiam sis yeej tseem nco tau hais tias ib cheeb tsam no toj roob hauv pes zoo li cas, zej zog zoo li cas. Zoo siab txais tos koj rau peb teb peb chaw os npawg. Tub Hmoob kuj txawm teb ntua hais tias, ua tsaug nawb, es yog li ntawd no peb yuav mus rau qhov twg? Mus lawm rau pem no wb coj koj ces koj nrog wb mus xwb, es koj tuav rawv wb tes os, koj tsis txhob tso. Vim rau qhov hais tias nyob rau peb sab ntuj peb sab teb chaws no mas yog koj nrog wb los mus li no no mas yuav zoo ntsia thiab zoo saib. Tiam sis yog koj tsis tuav wb npab wb tes es koj cia li mus ntawm wb ib sab xwb ces yuav tsis zoo ntsia tsis zoo saib. Mas nkawd ob lo lus no mas hais tau thiab txhais tau hais tias, yog hais tias koj tuav rawv luag sab tes, ces zoo tib yam nkaus li uas koj zoo li ib tug qhua tshwj xeeb rau lawv. Tiam sis yog hais tias koj tsis tuav luag sab tes, ces koj yuav zoo yam li ib tug nyuj ib tug twm, tshwj xeeb ces yog ib tug nyuj na es cia li nkag los rau hauv zej hauv zos xwb. Ces saib lawv cov daws puas khi thiab puas ntes xwb, vim yus yog tib neeg ne. Mas nyob rau zaj teb zaj zes zaj chaw no no mas nyob rau ntawm tus zoo tus phem xwb. Yog tus zoo ces lawv kuj ntsia yus yog ntiaj teb tib neeg, tiam sis yog tus phem ces lawv ntsia yus zoo li tsiaj li txhu xwb, yuav muab yus tua noj xwb. Lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag xwb, ua li cas hnov ib lub raj kub twm nrov ntxhe ntws puag nram qab zog tuaj, thiab pom kiag tub rog khiav dawb pes vog tuaj, tseem hais tias sawv daws zam kev zam kev nawb, qhib kev qhib kev nawb, zam kev os. Ces cov neeg cia li qhib kev thiab faib loo kev rau ob sab tag nrho. Ces pom tub rog tuaj coob heev, yog yuav muab suav xwb mas ntshe yuav tuaj txog li ntawm 500 tus. Tib co hnav tsoos tooj tsoos hlau, txib rawv ntaj pug lug rau ntawm npab ntawm tes. Tej tug los tuav tej tug hmuv ntev li ntev, tej tug mas tuav tej rab nyuag taum loj li loj. Tsis tas li ntawd xwb, caij rau ib tug ntxhw, tus ntxhw no no mas yog ib tug ntxhw uas txawv heev li. Nyob rau nws uas lub taub hau pem no los yog nws tus kaus ntxhw muaj txog plaub tug kaus ntxhw nkaus, ob tug nyob rau ob sab, ob tug nyob rau ob sab. Mas muaj ib tug tub nom tub tswv tub vaj tub ntxwv nyob rau saud mas hnav ib tsoos zam mas ci hob dawb paug xwb lauj, yog ib tsoos tooj tsoos hlau ntag. Mas tsis paub hais tias lawv lub zej zog muaj teeb meem dab tsi es ua li cas cov tub txib tub txuas thiab ib tug tub nom tub tswv yuav tuaj txog li no lauj. Tsam no ces tub ntsuag lawv zam kev tag nrho, tub ntsuag tsis paub li. Cov tub rog pheej zeej thiab nrog rau tus tub nom tub tswv tus tub huab tais no lawv twb dhau kev tag lawm. Tub ntsuag mam li nug hais tias, ab, ob tug kwv npawg, es zoo li nej lub teb chaws no twb tiaj tus lawm, nej twb hais tias hu kuv tuaj mus nrog txiv huab tais koom dej koom cawv xwb, es ua li cas tub pheej zeej tub txib tub txuas tseem tuaj txhij tuaj txhua li no thiab, caij ntxhuav caij ntxhw, caij nees huab nees cua, nees zeej nees zaj li no tuaj, es tsis yog raws yuav muaj kev tsov kev rog thiab los ua li cas na? Ob tug phooj ywg ntawm no kuj txawm teb ntua tias, Ob, npawg ntsuag, koj tsis txhob ceeb txhob ntshai na. Peb kev tsov kev rog kev sib ntaus sib tua ces twb dhau hnub uas koj tuaj pab peb ntawd lawm. Cov ntawm no ces hais rau koj paub na, tus no ces yog ib tug tub huab tais. Nws yog txiv huab tais zaj laug zaj dawb tus tub, lub npe hu ua Yeej Kub no. Tej zaum ntshe nws hnov uas hais tias peb lub zej lub zos nyob tsis tiaj tsis tus, es nws thiaj li tuaj pab xwb. Ces ntshe qhov koj pom no ces ntshe lawv tuaj pab peb xwb thiab os, es tsis txhob ntshai. Tsam no tub ntsuag kuj txawm hais tias, puas yog? Es kuv zoo siab, yog li ntawd ces mus peb mus. Ces lawv kuj txawm taug kev mus mus txog ntua rau pem vaj loog. Nkawd ob tug kuj txawm coj tub ntsuag mus zaum rau ib chav, mus pw rau ib qhov chaw zoo tsawv thiab. Npawg ntsuag, koj nyob ntawm no na, wb lub luag hauj lwm tsuas yog coj koj tuaj txog qhov no xwb. Ib pliag no yuav muaj ob tug kwv hluas los mus saib xyuas koj, seb koj tshaib plab koj xav noj dab tsi los qhia rau nkawd, nkawd mam li npaj rau koj. Ho wb lub luag hauj lwm ces tiav li no lawm xwb. Es hnub twg yog hais tias koj nrog peb koom dej koom cawv txaus, koj nrog peb koom dej koom cawv kawg lawm no ces peb li txiv huab tais yeej rov qab hais kom wb tuaj mus coj koj, ces hnub ntawd wb mam li rov qab tuaj coj koj. Ua cas ob tug kwv tij ntawd hais li ntawd rau tub ntsuag tag nrho xwb, nkawd tawm plaws muab qhov rooj kaw nkaus nrov npoog xwb. Ua cas tub ntsuag rov qab tawm plaws los mus qhib qhov rooj xwb twb pawv, tsis pom ob tug npawg ntawd li lawm. Txuj kum ceev tshaj plaws los xyov yog ua li cas li tiag. Txoj ncauj ke uas los rau ntawm lub tsev uas tub ntsuag so ntawd mas tho tog dawb paug rau nrad na, ib ntsug muag rau puag nrad. Yog koj qhib plho qhov rooj xwb mas yeej pom lawv ncaj qha mus li lawm. Tiam sis nkawd ob tug yeej hais rau tub ntsuag hais tias kom tub ntsuag nyob rawv hauv tsev hauv no, es tub ntsuag tsis txhob mus qhov twg li os, tsam ib pliag ces tub ntsuag poob zoo, vim lawv lub teb chaws loj loj dav dav, tsam ib pliag tub ntsuag poob zoo no. Ces tam sim no lauj, tub ntsuag kuj txawm ntsia pem ntsia nrad. Ab, tub ntsuag twb nyob ntawm uas qhov chaw no tos ntev ntev los yeej tsis muaj ob tug peeb zeej los mus ua rau tub ntsuag li uas ob tug phooj ywg ntawd hais li. Yog tias yuav muab piv rau peb tiam tshiab no ces tub ntsuag twb nyob tos thaj tsam ntshe twb yog 3 xuab moos tawm lawm, ces twb ntev npaum li ntawd lawm, lawv yeej tsis muaj leej twg los li. Ces tub ntsuag tshaib tshaib plab, tub ntsuag lub plab quaj quaj, vim tag kis no sawv ntxov tsees xwb ces ob tug twb tuaj tos tub ntsuag lawm, ces tub ntsuag twb tsis tau noj tshais li. Ces tub ntsuag kuj txawm tshaib tshaib plab ces, ab, pas tas tub ntsuag lawv tuaj mas ua li hais los vaj loog huab tais ces txiv hmab txiv ntoo los lawv cog kom zoo nkauj lauj, cog kom tawg paj txi txiv zoo nkauj rau ntawm tej pem toj nram hav ces pas tas nkawd coj tub ntsuag tuaj mas tub ntsuag twb pom ib co txiv hmab txiv ntoo mas ntxim qab tas zog, es tub ntsuag yuav mus noj seb li cas. Tsam no ces tub ntsuag tshaib tshaib plab ces tub ntsuag xav hais tias, ab, li cas los nyaj yuav tsis poob zoo lauj. Tub ntsuag twb nco tau txoj kev uas nkawd coj tub ntsuag tuaj lawm. Tiam sis ua cas tub ntsuag rhais ruam tawm plaws ntawm lub taw rooj ntawd rau sab nraud xwb es, ua cas zoo nkaus li tub ntsuag cia li uas nyob ib qhov chaw uas tub ntsuag tsis tau pom tsis tau paub dua li. Ua cas tsis yog txoj ncauj kab ncauj ke pas tas uas nkawd coj tub ntsuag tuaj lawm. Tub ntsuag tawm plaws rhais ob peb ruam xwb lauj, tub ntsuag tig rau rov qub qab ua cas tsis pom chav uas tub ntsuag so ntawd lawm. Tsis tag li ntawd xwb, xyov tub ntsuag cia li mus nyob rau tub ntsuag qhov twg li lawm lauj, tub ntsuag yeej tsis paub li lawm. Mas yog li no, yog muab piv txwv thiab hais kom nej cov yau txhua tus nkag siab mas, nyob rau ntiaj teb tib neeg mas peb nyob rau saum npoo av xwb, ces daim npoo av mas tsis txawj txav os, tsis txawj txav nyob tus tus rau qhov qub xwb. Tiam sis yog peb ntiaj teb tib neeg peb mus rau luag sab ntuj luag sab teb chaws mas yus yeej ntsia zoo li ntawd tiag los mas. Tiam sis yog hais tias koj tawm plaws ntawm luag lub taw rooj xwb ces cuag nkaus li koj tawm hauv lub qhov zeb rau ntawm hav dej xwb, ces dej yeej muab koj ntaus rau pem rau nrad ces koj yeej yog hais tias nyob tsis ncaj qhov chaw qub li lawm. Ces thaum lub sij hawm no tub ntsuag cia li los mus nyob rau tej qhov chaw tub ntsuag tsis tau paub tsis tau pom li. Tub ntsuag rhais ruam rau pem los tsis pom txoj xub kev rov qab rau nram uas tsev teb los yog nram tub ntsuag lub chaw so. Tub ntsuag rhais ruam rau nrad los ua cas txog rau nrad xwb tseem siv tsis yog mus rau qhov chaw qub pas tas tub ntsuag tawm ntawd lawm thiab. Ub, tsam no ces tub ntsuag tsis pom qab ua txoj twg lauj. Yog li ob tug phooj ywg ntawd lo lus nkawd hais rau tub ntsuag lawm, hais tias kom tub ntsuag tsis txhob tawm qhov chaw ntawd, ib pliag ces yuav muaj neeg los mus uas saib xyuas tub ntsuag zoo heev, es kom tub ntsuag tshaib plab no ces tub ntsuag mam li hais lawv. No ces tub ntsuag mus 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 los los chaw mus chaw los chaw mus chaw los ces ub, tub ntsuag chaw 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 los mus txog uas tub huab tais yeej kub qhov chaw so. Ces tub ntsuag tshaib tshaib plab ces tub huab tais yeej kub qhov chaw so no mas ib qhov chaw so zoo heev os. Tiag tiag mas yog neeg dog dig xwb mas lawv yeej tsis pub nkag mus. Tiam sis kev mus los sib tshuam los kuj ntau thiab ne, cov tub rog peeb zeej los saib xyuas tsis txhij tsis txhua thiab. Ces tub ntsuag kuj txawm los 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 ces ua cas tub ntsuag cia li los mus yuam kev ncaj rau uas tub huab tais qhov chaw so. Tub huab tais qhov chaw so no mas ib qhov chaw zoo heev thiab dav fo, thiab paj hmab paj ntoo los txiv hmab txiv ntoo ntsa iab xwb. Ces thaum tub ntsuag los mus txog ces tub ntsuag tshaib plab dhau lawm. Ces tab tom muaj ib co txiv ntxim ntxim qab tas zog ces tub ntsuag nqhis dhau lawm lauj. Ces tub ntsuag kuj txawm muab de noj. Tub ntsuag kuj txawm muab de kiag coj los mus noj ces tub ntsuag muab coj los tev tsuag tsuag tab tom yuav noj ces tub ntsuag twb muab cev los tuav nkaus rau ntawm qhov ncauj yuav noj tab sis ua cas cia li muaj ib sab tes los nthos nkaus tub ntsuag sab tes, thiab txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Ub, koj tsis txhob noj, cov ntawm no noj tsis tau, koj tsis txhob noj na. Ua li cas koj los mus txog rau ntawm no? Tub ntsuag kuj txawm tig ntsia na has, Ub, tsis yog leej twg, yog tus tub huab tais pas tas uas caij tus ntxhw plaub tug kaus ntawd xwb ntag. Tus zoo zoo nraug loj siab ntshua, yog qhov siab xwb no mas loj siab ib yam nkaus tub ntsuag, tiam sis tus zoo zoo nraug thiab lub cev npag npag tas zog cev ntuj ntuj. Mas tsam no mas nws muab nws tsoom tooj tsoom hlau tsoom ris tsoom tsho uas tawm tshav rog ntawd hle cia lawm os. Nws mus hnav ib tsoom khaub ncaws ci ci dawb dawb rau zoo nkauj siab ib txoj hlab si liab ploog ntag. Kuj txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Ob, kwv tij, koj yog neeg yaj ceeb los sav? Ua cas koj los mus txog rau ntawm no, puas yog koj yuam kev los? Ces tub ntsuag kuj txawm teb ntua rau tub huab tais hais tias, Ob, thov txim os, twb yog kuv yuam kev los mus xwb. Kuv los mus qhov ces tshwm qhov, kuv los mus qhov ces tshwm qhov xwb. Es kuv xuas tsis tau ncauj kab, xuas tsis tau ncauj kev rov qab. Thiab tsis tas li ntawd kuv tshaib tshaib plab ces kuv yuav thov noj cov txiv no xwb. Es ua cas koj ho tsis pub kuv noj tus phooj ywg? Hais li no rau tub huab tais. Ces ob tug pej xeem nyob rau ntawm ob sab kuj txawm hais rau kiag rau tub ntsuag hais tias, Ub, ua cas koj tus ko tsis paub cai li, koj muaj peev xwm los hu peb tus tub nom tub tswv no ua phooj ywg no los koj tus ntawm ko yuav raug txiav caj dab los pom? Tub huab tais kuj txawm tias, Tsum, ua li cas neb tsis paub cai kiag li? Tub huab tais kuj txawm tias, Npawg, tsis txhob noj, cov ntawm no tsis zoo noj na, tsis zoo noj. Yog koj yuav noj no ces los pem no, los pem no kuv coj koj mus noj, cov ntawm no tsis zoo noj na. Yog nyob rau peb sab ntuj peb sab teb chaws no, no mas peb noj no mas kuj tau, tiam sis koj, koj yog ib tug tib neeg tuaj yaj ceeb tuaj, mas yog koj noj cov no mas koj yuav rov tsis tau lawm na, es koj tsis txhob noj, cov koj yuav noj tau no ces mus kuv mam li coj koj mus. Ces tsam no tub huab tais kuj txawm coj kiag tub ntsuag los mus rau pem ib lub tuam tsev. Lub tuam tsev no yog ib lub tuam tsev uas pob zeb nrog rau muaj cov ncej ntoo vov vuas vov ntoo rau zoo nkauj. Txog ntua rau pem no xwb, tub huab tais kuj txawm hais rau tub ntsuag tias, Zaum os npawg. Hais no rau tub ntsuag ntag, mas tub ntsuag mas hnav khaub ncaws khaub khaub hlab khaub khaub ntuag xwb, tub ntsuag cov khaub ncaws ces ua li hais los ntawd yeej tsis muaj ib ce zoo li ne, yeej daig yaj daig yeeb daim liab daim ntsuab sib xyaw pes daws. Ces tub ntsuag kuj txawm ua zaum tib pob. Tub ntsuag ces tsis pom qab ua txoj twg li os. Nws yeej tsis paub hais tias nws yuav zaum li cas kom haum, nws tsis paub tias nws yuav coj li cas thiaj li haum rau cov tub nom tub tswv no li. Ces tub ntsuag kuj txawm ho zoo me ntsis hais tias nws los kuj yog ib tug txiv huab tais tub qhe thiab, ces nws yeej paub txog kev huab hwm ib tug tub nom tub tswv tus tub huab tais no me ntsuj me ntsis thiab. Tab sis qhov nws txhawj li no mas vim yog nws tsis yog nyob rau luag ntxeev ntuj, nws nyob rau ntiaj teb tib neeg ntxeev ntuj xwb. Nws paub nws txawj los tsuas yog txawj kev cai huab hwm thiab uas txoj kev cai uas hwm ib tug txiv huab tais nyob rau ntiaj teb xwb. Es nws tsis paub hais tias nyob rau luag sab ntuj teb chaws no ne, luag ho yuav hawm yuav hwm li cas, tub ntsuag tsis paub li. Tsam no ua cas los txog ntua ntawd xwb, zaum kiag ntawd xwb ces tub huab tais yeej kub peb npuaj teg xwb, ua li cas muaj ib co ntxhais txib coob heev li los muaj txog xya tus nkaus. Ces nqa tau ib co txiv hmab txiv ntoo los tso pug lug rau ntawd ces tub huab tais kuj txawm hais rau lawv tias, Ub, nej coj mus pauv, nej coj mus pauv cov kom uas tus npawg ntawm no noj tau los. Ces lawv ntsia tub ntsuag tag lawv kuj txawm tias, Peb nkag siab lawm, yog li ntawd ces koj tos tib pliag os tub huab tais. Ces lawv kuj txawm nqa mus zom zaws zom zaws zom zaws tag rau puag pem puag nrad ces tib pliag zoj xwb lauj, ceev ceev sai sai xwb ntag. Rov qab nqa kiag ib co los, ub, cov no ces yog yaj ceeb cov lawm tiag lauj. Tus yeeb yam ntxwv ces zoo tib yam nkaus xwb tsis txawv li. Tiam sis yog yuav muab hais los no mas peb yaj ceeb ntiaj teb tib neeg cov no mas zoo nkaus li ho me me, yog hom me me xwb. Ho lawv nyob rau sab ntuj no mas loj loj tas zog, lub nyuag txiv qaub nplaim qij xwb es luaj nkaus nrig lauj, nyob rau sab ntuj sab teb chaws no. Tiam sis nyob rau peb sab ntuj teb chaws no mas loj kawg no mas tsuas loj 2 nti los yog 3 nti ntawd xwb, cov 3 nti mas twb yog cov loj loj heev lawm. Feem ntau ces cov luaj ntiv tes xoo mus rau 2 nti ntau ntawd xwb. Ces lawv kuj mus muab tau ib co txiv hmab txiv ntoo txiv tsawb los rau tub ntsuag noj ces tub ntsuag kuj txawm noj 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 noj. Tub huab tais yeej hais rau tub ntsuag tias tsis txhob txaj muag ntag nawb npawg, kav tsij noj, kav tsij noj tsam ib pliag koj tshaib tshaib plab lawm. Ces tub ntsuag kuj txawm noj noj tsau lauj, tub ntsuag noj tsau ces tsam no tub huab tais kuj txawm nug, Ab npawg, es koj npe hu li cas? Hais li no rau tub ntsuag. Tub ntsuag kuj txawm teb ntua hais tias, Ub, hawm koj tub huab tais, kuv lub npe hu ua tub ntsuag no. Ub, koj tsis txhob hawm kuv li ko. Koj cia li xav hais tias kuv yog koj ib tug phooj ywg, yog koj ib tug npawg xwb, es koj hais lus rau kuv ces koj tsis tas ua kev ua cai li luag tej lwm tus. Kuv los kuv kuj xav kom kuv tau ib tug phooj ywg zoo li koj thiab, txij kiag thaum kuv xeev xwm loj hlob los mus li no ces yeej muaj phooj ywg nkag los coob rau hauv kuv lub neej thiab, tiam sis feem coob lawm lawv nkag los vim lawv xav tau kuv lub meej mom, xav tau kuv lub yeej koob yeej huam, xav tau kuv lub hwj chim mus roos mus toj mus thaiv lawv xwb. Es kuv pom tau hais tias ua li cas nrog koj tham lus es kuv tham tau ntau ntau yam, tham tau qhib siab lug. Yog li ntawd kuv thiaj li txawm nug rau koj es yog li ntawd koj thiaj li teb li ko los koj tsis txhob huab hwm kuv nawb, koj cia li xav tias kuv yog koj ib tug phooj ywg xwb. Ub, es ua li ntawd puas yuav zoo os tub huab tais? Zoo no mas npawg tub ntsuag, ua li kuv hais na. Ua li ntawd lauj, es yog li ntawd koj hu li cas? Tub huab tais kuj txawm teb ntua hais tias, Es zoo siab tau paub koj nawb tub ntsuag npawg ntsuag. Kuv lub npe hu ua Yeej Kub no, koj hu kuv Yeej Kub xwb los yeej tau. Ub, yog li ntawd ces ua koj tsaug nawb Yeej Kub. Yog tsis muaj koj ces ntshe zaum no xyov kuv yuav tshaib plab los yog kuv yuav tuag tshaib li lauj. Es yog ua li cas no, ua li cas koj ho los mus txog rau peb sab ntuj sab teb chaws no npawg? Koj yog neeg yaj ceeb, koj yog neeg ntiaj teb los sav, cas koj nqis los rau nruab tiv txwv no? Tub ntsuag teb yam tus tsis zais li, vim rau qhov tias tus neeg zoo zoo ne, tus neeg zoo ces lawv twb coj tub ntsuag los mus li no, nrhiav mov rau tub ntsuag noj li no, nrhiav txiv hmab txiv ntoo tub ntsuag noj tsau npo, tub ntsuag kuj txawm teb yam tsis zais li. Ub, kuv tsis paub thiab os npawg, kuv tsis paub thiab, tiam sis kuv nyob nyob ces cia li muaj ob tug kwv tij tuaj, ces nkawd tuaj hais rau kuv hais tias kom txiv huab tais npaj tau lawm, es kom kuv tuaj mus nrog txiv huab tais koom dej koom cawv, tuaj nrog txiv huab tais ua kev zoo siab uas txiv huab tais yeej kob tsov kob rog zaum no lawm no sub. Ces tag kis no kuv ho tsis tau noj tshais thiab, ces ob tug kwv tij ntawd cia li coj kuv tuaj ces nkawd twb coj kuv tuaj mus so rau ib qhov chaw so, tiam sis nkawd hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob mus qhov twg li, kom kuv nyob rawv rau hauv vaj hauv tsev tos xwb, es ib pliag no ces yuav muaj tub txib tub txuas los mus saib xyuas kuv. Tiam sis kuv tos ntev loo ces tshaib tshaib kuv plab, kuv tos tsis taus lawm. Pas tas peb taug kev tuaj los kuv pom txiv hmab txiv ntoo puag lug rau ntawm tej, es kuv tshaib tshaib plab es kuv thiaj li xav hais tias kuv mus tawm tuaj mus muab ib ob lub noj tej zaum nyaj txiv huab tais yuav tsis xav li cas. Tsam no ces kuv thiaj li tawm tuaj, kuv thiaj li tau tuaj muab ob peb lub noj, tab sis kuv tuaj txog ces ua li cas tsis zoo li kuv siab xav. Kuv tawm plaws ntawm rooj taw rooj xwb, ua li cas qhov chaw ntawd kuv twb tsis paub lawm. Kuv nyuam qhuav rhais ruam qhov chaw ntawd ntxim li yuav rov qab xwb, twb tsis yog qhov chaw qub kuv nyob ntawd lawm. Ces kuv rhais mus rhais los rhais mus rhais los ces thiaj li los poob rau hauv koj qhov chaw no xwb. Es ua koj tsaug ntau ntau thiab, yog koj tseem pab qhia kuv tias cov txiv ntawd tsis zoo noj. Tsam no lauj, tub huab tais kuj txawm, nws yeej tsis tshua ntseeg thiab os. Ab, nws xav kiag hauv siab muaj tsoos xav hais tias, es puas yog hais tias tus tub ntsoj tub ntsuag no es los yog tus tub no los yog tus neeg txom txom nyem khaub khaub hlab khaub khaub ntuag li no xwb, ntshe nws muaj kev txawj kev nce ntse kev tshaj lij kev muaj kev txuj kev ci pob los yog ua li cas. Zoo nkaus li txiv huab tais muab nws saib siab ua luaj li ne. Ces nws kuj tseem xav li no, ces nws yuav sim tub huab tais ntawd, los yog tub huab tais yuav sim tub ntsuag ntag, yuav sim seb tub ntsuag puas txawj. Ces tsam no lauj, tub ntsuag kuj txawm nrog tub huab tais tawm tham ib pliag, ua li cas tub huab tais muab uas lub pob zeb coj los mus yeem ua lub txiv lawm vim luag yuav sim yus lawm ne. Tub huab tais tsis sim tej qho hnyav os, muab lub pob zeb coj los yeem ua lub txiv cev rau tub ntsuag ntag kom tub ntsuag noj seb puas qab. Ces tub ntsuag noj npaum li cas los noj tsis tau, ntxo npaum li cas los ntxo tsis tau, tawv tawv tag zog cuag nkaus li tub ntsuag ntxo pob zeb xwb. Ces ntxo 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 tsis tau ces tub ntsuag muab pov ntawd ces, Ab, ua cas nws txhob txwm los cas ne? Ua cas zoo nkaus kuv twb tsis ua cov txuj ci hlob txuj ci heev, tsuas yog txuj ci yees siv xwb nws yeej tsis paub li. Tsam no ces tub ntsuag ua dej os, tub ntsuag ua ib co dej, cov dej no no yog ib co dej tshuaj, ces ua rau tub ntsuag haus. Cov dej no mas tsis yog ib co dej tshuaj hnyav dab tsi os, tub ntsuag muab haus tag nrho tub ntsuag ntuav. Tub ntsuag ntuav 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 ntuav, ntuav muaj peev xwm ntuav hais tias ua nws tub ntsuag cov txiv hmab txiv ntoo pas tas tub ntsuag noj mus, tub ntsuag muab ntuav tawm tag li. Ces tsam no tub ntsuag ntuav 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 tawm tag, tub huab tais saib zoj, Ub, tus neeg no yeej tsis txawj dab tsi tiag, ua li cas kuv cia li ua tau li no cuag nkaus saib tsis taus nws li no lawm. Ces tub huab tais kuj txawm mus nthos kiag tub ntsuag sawv kiag rov qab los thiab muab npuaj tub ntsuag uas nrab qaum kom uas tsis txhob ris ntsawv nws hauv siab hnyav hnyav thiab na. Ces tsam no lauj, tub huab tais kuj txawm hais rau tub ntsuag tias, Ub, thov txim os npawg. Tub huab tais kuj txawm muab tau ib lub nyuam noob txiv liab liab, lub no mas yog ib lub txiv tab sis luaj nkaus ntiv tes xwb liab liab cev rau tub ntsuag noj. Cev rau tub ntsuag noj tag nrho xwb ces, ub, ua cas lub txiv ntawd mas tsis paub xyov yog ua li cas li. Tiam sis tub ntsuag noj tag nrho xwb mas tub ntsuag qhov uas ntuav ntuav ntawd ces qhov uas hnov zoo nkaus xeev xeev siab ntuav ntuav ntawd ces cia li yaj ntshis li lawm tiag, cuag nkaus li koj yeej tsis uas muaj qhov qias qias zoo nkaus yuav ntuav ntawd li lawm. Ub, ua cas txawv luaj no li. Thov txim rau koj thiab nawb npawg. Tub huab tais rov qab peb npuaj teg xwb, cov ntxhais txib tuaj zom pes zaws rov qab muab cov txiv hmab txiv ntoo ntawd sau lawm du lug. Ces tib pliag zoj xwb, nqa nqaij nqa zaub nqa mov los txhij vog lauj. Npawg, noj lauj. Kav tsij noj, twb yog uas pas tas ntawd kuv muab lub txiv ntawd koj noj, muab raj dej ntawd koj haus ntshe yog koj tsis haum. Kuv tsis nco qab es tias koj yog neeg yaj ceeb lawm no es kuv muab khob dej ntawd rau koj haus es koj thiaj li tsis haum koj lub plab koj thiaj ntuav tag npaum li ntawd. Es kuv thov txim thiab na. Qhov tseeb tiag mas twb yog tub huab tais sim rau tub ntsuag lawm ntag, tiam sis lo lus zoo nkauj ces nws tsuas hais li no kom phim. Ces kuj txawm muab raj dej no rau tub ntsuag haus los yog hais tias muab cov dej rau tub ntsuag haus yaug ncauj rau tshiab, ces kom tub ntsuag noj mov ntag, yeej meem noj ntag. Ces ub, tsam no ces tub ntsuag muab cov niag txiv ntuav tawm tag lawm ne. Ces tub ntsuag kuj txawm tshaib tshaib plab ces ab noj kuj noj. Ces tub ntsuag kuj txawm noj tsuag tsuag tsau npo ces tib pliag zoj xwb, ob tug pej xeem uas lawv tso los mus saib xyuas tub ntsuag ces kuj nrhiav tau tub ntsuag. Kuj nrhiav tau tub ntsuag lauj. Ub, tub ntsuag, koj nyob no xwb sav, ua li cas wb tuaj mus nrhiav tom koj qhov chaw so wb tsis pom koj, wb soj koj qab taug koj lwg, taug koj hneev taw los es koj los txog rau ntawm no, ub, cas koj yuav los mus txog deb ua luaj li. Ces tub ntsuag kuj txawm hais tias, Ub, thov txim thiab ob tug kwv tij, twb yog tshaib tshaib kuv plab es kuv tawm nraum zoov es yuam kev es kuv thiaj li los txog no xwb. Ub, thov txim rau koj thiab lauj tub huab tais Yeej Kub, es peb tus qhua puas tau tuaj mus ua li cas rau koj tsis raug tsis zoo nkauj dab tsi? Ub, tsis ua li cas, tsis ua li cas, nws yog ib tug tib neeg uas zoo lus heev li. Wb tsuas yog tham lus tham phem, nws tshaib tshaib plab, kuv tsuas yog nrhiav zaub mov rau nws noj xwb. Es neb twb tuaj txog li neb lawm ces tsam ib pliag ces muaj dej qav dej num thiab es neb coj nws mus los tau na. Es npawg ntsuag, lwm lub sij hawm muaj sij hawm no ces wb mam li rov tham dua, kuv los tshuav dej qav dej num yuav mus thiab. Ua li ntawd ua koj tsaug na, kuv yuav nco ntsoov koj lub txiaj ntsig zaum no, yog tsis muaj koj ces kuv tuag tshaib lawm, es kuv mus lawm os. Ua li ntawd los mas. Tsam no ces ob tug pej xeem kuj txawm coj kiag tub ntsuag mus lawm lauj. Ces yog tub ntsuag nrog nkawd mus no ces zoo nkaus li tub ntsuag ho tsis yuam kev li lawm, tub ntsuag ho mus ncaj ncaj mus zoo zoo nrog nkawd mus ntag. Ces tsam no lauj, Ob tug peeb zeej ntawd kuj txawm uas ntawm ob tug pov tais cem cem tub ntsuag na kuj txawm hais rau tub huab tais tias, Ab tub huab tais, cas txawv ua luaj li, sab ntuj teb chaws no twb tsis kawm muaj tib neeg ntiaj teb tuaj mus txog li. Ua li cas nyob nyob es tus tub ntsuag no ho cia li tuaj txog li no thiab zoo nkaus li rov yog ib tug qhua thiab. Tsam no lauj, tub huab tais kuj txawm tias tub huab tais los kuj tsis paub thiab. Tiam sis hnov hais tias ib ob hnub dhau los ntawd muaj ib tug tub nom tub tswv nyob rau sab ntuj teb chaws no tau mus zij tau mus coj ib tug nyab puag saum yaj ceeb los. Tiam sis kuj muaj ib tug yaj ceeb muaj peev xwm heev li, raws muaj tsab peev xwm tuaj txeeb thiab tuaj coj tau tus ntxhais ntawd rov qab lawm thiab no. Ces tej zaum ntshe yeej yog hais tias tej teeb meem plaub ntug no es thiaj li ua rau muaj tus qhua hnub no tuaj txog no thiab, tiam sis li cas los txhob mus quav ntsej nws, vim peb lub luag hauj lwm tsis yog tuaj li ntawd. Ua li ntawd tub huab tais, tsam no tub huab tais kuj txawm mus nrhiav Nkauj See lawm ntag. Tub huab tais kuj txawm mus nrhiav tau Nkauj See ces Nkauj See nyob tus ntshaus ntsho, nco nco tub ntsuag tshaj plaws, vim ncaim tub ntsuag los ntev ntev lawm. Xyov tub ntsuag nyob noj li cas lawm, tub ntsuag puas noj qab hnav zoo, tub ntsuag puas nyob zoo li yav tag los. Thaum no ces tub huab tais tuaj txog los nws yeej tsis xav nrog tub huab tais nyob, tsuas yog lam tham ua kev ua cai me ntsuj me ntsis ntawd xwb. Ces twb nyob nyob hmo no twb pw ib hmos, tub ntsuag twb rov qab los txog ntawm tub ntsuag lub chaw twb pw ib hmos. Kaj ntug zias rov rau tag kis ces tsam no lauj, kaj ntug rov qab rau tag kis lawm ces txiv huab tais lawv tsa dej tsa cawv tso rooj noj rooj haus lauj, noj nqaij haus cawv nrov ntxhe ntws txhua txhia qhov chaw hov. Tsam no ces lawv rooj noj zaum no ces loj heev li ne, rooj kev zoo siab zaum no mas loj heev, thiab txiv huab tais caw txiv huab tais tej me phooj ywg, tej me uas neeg txheeb neeg ze, kev deb kev ze tuaj coob dhau lawm. Ces lawv twb pib noj nqaij haus cawv puag thaum ntxov ntxov hnub tsis tau tawm tuaj mus lawm ces ua ua ces qaug tag ces cia li tsis nco qab txog tub ntsuag, cia li tsis nco qab txog tub Hmoob li lawm lauj. Cov niag peeb zeej tub txib uas saib xyuas tub Hmoob ntawd los cia li uas tsis nco qab txog tub Hmoob li lawm thiab. Ces tub Hmoob cia li uas rov qab tshaib tshaib plab rau lauj. Lawv muaj peev xwm noj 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 lawm tsheej hnub tsheej hmo los yeej noj li ces tub ntsuag ho lawv tsis nco qab txog tub ntsuag ces tub ntsuag tshaib tshaib plab, rov qab tshaib tshaib plab dua lauj. Tub ntsuag los mus xav zoj, ab, cas yus nyiam ruam ua luaj es yus nyiam tuaj dab tsi rau luag sab ntuj sab teb chaws no, es yuav tuaj ua uas miv qus tuaj mus ua neeg tshaib neeg nqhis xwb. Ces tub ntsuag tshaib tshaib plab ces ab, tub ntsuag yuav tawm rov qab mus los tsam ib pliag poob zoo, tsis tawm los ntshe yuav tshaib plab tuag. Vim rau qhov hais tias tub ntsuag no no mas thaum nws nyob rau yaj ceeb mas khwv khwv kawg nkaus ne, khwv khwv kawg nkaus mas koj yuav tsum tau noj mov ntau ntau, noj mov tsau tsau mas khiav caum nyuj rau qab roob qab hav, khiav caum nyuj rau pem toj nram hav xwb mas yuav tsum tau noj mov ntau ntau, noj mov tsau tsau mas thiaj li yuav muaj zog ua tej hauj lwm no. Mas tub ntsuag yeej yoo tsis tshua tau mov li los, tub ntsuag yeej yoo tsis tshua tau mov li ces tub ntsuag tshaib tshaib plab. Tub ntsuag qhib plho qhov rooj saib, saib uas tus duab ntxoov ntxoo los twb los mus ti nkaus rau hauv ko taw, twb los mus ti nkaus rau ntawm taw rooj. Ces txhais tau hais tias yog tav tav su nyob rau luag sab ntuj teb chaws tib yam nkaus li yaj ceeb thiab os. Ob, li cas los ntshe lawv yeej tsis quav ntsej tub ntsuag lawm. Ces cia kuv tub ntsuag txiav txim siab tawm kiag mus seb tub ntsuag puas nrhiav puas tau dab tsi noj, thiab nws nrhiav puas tau kev rov qab lauj. Tsam no tub ntsuag thiaj li tau tawm plaws mus txog ces tub ntsuag tawm plho. Ob, tub ntsuag rov qab los mus txog kiag rau qhov chaw qub uas nag hmo tub ntsuag tawm kiag ntawm taw rooj ces los mus tshwm kiag rau qhov chaw ntawd. Mas qhov chaw no mas muaj plaub tsib txoj kev sib tshuam zom pes zaws lauj, cuag nkaus yog txoj kev nruab nrab na. Muaj ib txoj mus rau pem, ib txoj mus rau nrad, ib txoj mus rau nrad, yeej yog mus rau cov vaj cov tsev zom zaws. Ces tub ntsuag xyuas zoj txoj nrad los neeg coob li coob lauj, tsoo khob npij npij npooj phooj nrad xwb. Xyuas kiag txoj tod los zoo li txoj tod, xyuas kiag li txoj nrad los zoo li txoj nrad xwb. Vim txiv huab tais los yog txiv zaj laug no luag yuav ua tshoob ua kos, luag yuav noj nqaij haus cawv li no mas luag noj txog peb hnub peb hmo. Tej tug mas rawm noj txog xya hnub xya hmo thiab, nyob ntawm lub nroog ntawd yuav loj, nyob ntawm tus huab tais ntawd lub meej mom yuav siab. Ces muaj ib txoj, txoj no mas yog txoj sab xis, Mas txoj no no mas ho yog ntsiag to xwb tsis muaj suab sab dab tsi li. Tub ntsuag xav xav, tub ntsuag kuj txawm ab ntshe yog txoj no lawm xwb lauj. Txoj no tod xwb thiaj li yuav yog txoj uas zoo kab zoo kev lauj. Tub ntsuag mus rau tom no es thiaj li tsis txaj muag vim nws khaub khaub hlab nws hnav ntuag ntuag xwb. Ces tub ntsuag kuj txawm uas ncaj qha txoj ncauj ke no rau tod. Txoj ncauj ke no no mas tos li tsis hnov suab sab dab tsi li, tsis hnov uas lawv khob dej khob cawv nrov nrib nrib nreeb nreeb los txoj no tod yog txoj kev mus rau lawv tej chaw ua si, tej chaw nqaum paj nqaum nruas, tej pas dej os, tej paj hmab vaj paj hmab paj ntoo ntsa wb iab, nrog rau tej lub nyuag pas dej mas tej paj qos dej os, me npooj npaiv ya npoj ntws coob coob zoo zoo nkauj. Tsam no tub ntsuag tuaj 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 ces ub, tub ntsuag tuaj mus txog rau nram uas ntxhais huab tais los yog txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab, txiv huab tais Vaj Ntxhuav lawv qhov chaw ua si. Ces tub ntsuag yeej tuaj deb heev os, yog tub ntsuag ntsuas li peb yaj ceeb no tub ntsuag mus ces twb yog ib xuab moos kiag lawm. Ib xuab moos kiag ces tub ntsuag mam li mus txog ces ub, chaw thiaj txawj zoo nkauj tiag tiag li lauj. Ua li cas thaum tub ntsuag tuaj txog rau tim roob es twb ntsia tsis pom thaj chaw no, tiam sis ua cas thaum tub ntsuag taug txoj kev no tuaj es tej chaw no yuav zoo nkauj ua luaj. Mas paj hmab paj ntoo mas zoo nkauj li zoo nkauj ntsa iab cuaj roob yim hav os, zoo zoo nkauj tas zog. Ces tub ntsuag tuaj mus txog ces tub ntsuag mus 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 ces ub, txiv hmab txiv ntoo ntsa iab. Tub ntsuag yuav de noj los tub ntsuag ras mus txog tub huab tais lo lus nag hmo hais tias txiv hmab txiv ntoo no ces nyob rau luag sab ntuj sab teb chaws mas luag noj tau, tiam sis tub ntsuag yuav noj tsis tau. Yog tub ntsuag noj no ces tub ntsuag yuav rov qab tsis tau lawm. Ces tub ntsuag tsis pom qab noj thiab ces tub ntsuag kuj txawm muab pov tseg. Twb muab de tau na tab sis muab pov tseg. Ces tub ntsuag kuj txawm los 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 ces los mus txog ntua rau tom lub uas pas dej. Lub pas dej no mas ntshiab si, dav fo, yog koj yuav muab ntsia xwb mas ib ntsua muag rau puag tod mam li pom tus ntug dej nyob rau puag tim paj hmab paj ntoo ntsa iab puag sab tid tuaj. Mas tus ntug dej no, no mas dej ntshiab si thiab tus ntug dej no mas lub pas dej li hais los no mas tib lub pas dej uas ntshiab ntshiab tsis tob li no tiag. Yog ntawm ntug ntawd xwb no mas txij nkaus ntawm uas hauv caug mus rau qaum taw xwb. Tiam sis nyob rau puag tom plawv mas kuj ntsuab xiab xiav lus tob li tob lawm thiab, tiam sis npaum li ntawd los yeej tseem muaj cov nplooj qos dej zoo nkauj tawg paj ntsha wb iab zoo zoo nkauj tas zog. Ces tsam no tub ntsuag kuj txawm mus saib tus dej no, lub pas dej li hais los no ces ntses coob coob tshaj plaws li lauj. Me nyuam ntses mas tus liab tus ntsuab tus dawb los coob li coob zoo nkauj li zoo nkauj ntsa wb iab hauv lub pas dej tuaj. Ces ab, txiv hmab txiv ntoo noj tsis tau lawm ces zaum no cia tub ntsuag mus hnuv ntses seb ntses puas tom. Yog ntses tom no ces tub ntsuag kuj txawm uas yuav muab ntses coj los ci noj ntag tshaib tshaib plab. Ces tub ntsuag kuj txawm mus lob taws, rau qhov tias luag sab ntuj sab teb chaws no los yeej muaj taws tib yam nkaus thiab, ces tub ntsuag kuj txawm mus lob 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 tau ob peb tug nyuag taws coj los mus tso sib ntsaub sib ntsaub sib ntsaub ces ub, tub ntsuag kuj txawm los mus rauv taws. Tub ntsuag los mus rauv rauv ntev loo lawm rau qhov tias rho pob zeb sib txhuam xwb ne. Ces tub ntsuag txhuam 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 los yeej tsis cig li. Yeej tsis cig li ces tub ntsuag xav xav, tub ntsuag xav txog puag thaum tub ntsuag tseem nyob ntiaj teb tib neeg, muaj ib tug yawg laus nws qhia ib lub tswv yim rauv taws rau tub ntsuag. Lub tswv yim no yog ib lub tswv yim uas rho pas ntoo los mus sib txhuam, los yog tias koj muaj ib tug ntoo qhuav qhuav tso rau hauv na es koj muaj ib tug xyoob coj los mus txhuam los xij, tus ntoo coj los mus txhuam los xij, es koj muab tshum xwb es koj tshum ceev ceev tib pliag zoj xwb ces nws kub kub heev ces nws yuav kub hnyiab. Thaum nws kub tuaj lawm no ces nws yuav nti ib co zoo nkaus cov hluav ncaig, ib co hmoov hluav ncaig me me liab liab los ces koj mam li muab ib co me nyuam txhib xyoob zoo nkaus li ib co me nyuam nplooj ntoo coj los mus tso rau qhov ncaig ntawd maj mam tshuab maj mam tshuab ces mam li cig. Ces tub ntsuag mam li ua lub tswv yim no ces ub mam li cig lauj. Tab sis xa ua nws hwm ntws lug ntag os, vim rau qhov tias kev txhuam pas no yuav tsum tau siv zog heev ces xa ua nws tub ntsuag hwm ntws lug ntag. Ces tub ntsuag kuj txawm txhuam cig li no ces ub, rauv taws cig lawm lauj, taws ncho pa lug lawm ntag. Tiam sis tam sim no tub ntsuag yuav mus txhom ntses li cas thiab? Vim rau qhov hais tias tub ntsuag tsis muaj khoom dab tsi txhom ntses li. Nyob rau ntiaj teb tib neeg mas tub ntsuag kuj ntaus tau ib nyuag uas zoo nkaus li ib nyuag koob sub, mas tub ntsuag muab nkhaus, tub ntsuag muab nkhaus ua tus tom xib es kom ntses noj mus daig ntses qhov ncauj li ntawd. Los yog tub ntsuag cia li ntaus ib tug zoo nkaus ib tug me nyuam hmuv tab sis tus me me es kom muaj qhov tom xib uas daig ntses qhov ncauj ntawd na. Ces cia li muab khi rau tej txoj me nyuam hmab lauj, tej txoj me nyuam uas tawv ntoo uas muab ntxais ntxias lauj, ces kuj mam li muab pov rau hauv pas dej ces hnuv tau thiab no. Tiam sis los mus txog sab teb chaws no ces tub ntsuag tsis pom qab ua txoj twg, tub ntsuag tsis pom qab ua cas. Tub ntsuag los mus zaum tib pob ntsia ntsia cov ntses ntawd ces tub ntsuag ntsia ces ua li cas cov ntses ntawd pheej tuaj tuaj txais kab no. Tub ntsuag ntsia na rau qhov muaj cov qoos liv ya los mus ze rau ntawm nplaim dej, ces cov ntses ntawd pheej tuaj tib txais tib txais ces tub ntsuag kuj xav tau tswv yim. Ab, cov txiv hmab txiv ntoo no ntses tsis ua tib neeg noj tsis tau tiag, tiam sis tsis tau txhais tau tias cov ntses no yuav tsis noj. Ces tub ntsuag kuj txawm muab de ntag, muab de coj los mus pov rau hauv ces ntses noj tiag lauj. Ntses noj tiag. Tsam no tub ntsuag zoo siab lawm lauj, ntses noj lawm ces yooj yim rau tub ntsuag lawm. Ces tsam no tub ntsuag muaj tswv yim lauj. Tub ntsuag kuj txawm xyuas zoj, ib cheeb tsam ntawm qhov tub ntsuag nyob ntawd muaj ib qho nyuag chaw ua xub zeb, dav fo thaj tsam li ntawm uas ib lub uas plag tsev ntawd. Ces tub ntsuag mus khawb ntawm ntug dej ntawd ntag. Tub ntsuag mus khawb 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 tau ib nyuag qho ua tais tais dav tsawv thiab os. Ces tub ntsuag thob ces dej nqis rau hauv lawm, dej nqis rau hauv ces dej nqis rau hauv ces txij nkaus qaum taw me ntsis xwb os, txaus nkaus tus ntses mus ua luam dej hauv xwb. Ces tub ntsuag muab thob pem no ces dej nqis rau ntawd ces tub ntsuag muab cov txiv ntawd coj los mus cuab ntag. Tib pov rau ntawd ces los coob coob rau ntawd ces tub ntsuag muab tib pov los ze zog rau tom no, tib pov tib pov tib pov ces tub ntsuag muab pov pov ces, ub, cov ntses ces yeej coob coob tus ne, yeej coob coob tus ces yeej sib txeeb noj sib txeeb noj sib txeeb noj xwb ces cia li los tag nrho ib nyuag pab rau tom uas tub ntsuag lub nyuam pas dej tod ces twb cov loj loj xwb los pob, luaj nkaus plab hlaub luaj nkaus plab hlaub xwb ces nkag plho los mus rau tod mas ub tag nrho rau tod lawm lauj. Ces tub ntsuag muab dej cais kiag, tub ntsuag muab xub zeb rov qab coj los npoog kiag rau xwb ces coob heev lauj, ntshe yuav muaj txog pua tawm tus nyob rau tom lub nyuam pas dej me me uas tub ntsuag ua cia rau tod. Tiam sis thaum tub ntsuag pov pov ntawd xwb mas ua cas tuaj tej tug loj loj tas zog lauj, tub ntsuag hais os. Tej tug mas luaj nkaus tej tug maum npua hos, tej tug mas luaj nkaus tej lub nyuag ncauj kawm tuaj, yeej yog tus ntses ntag tab sis mas loj heev li. Tsis tau pom dua, tuaj xwb mas tus ko tw tawm saum nplaim dej xwb mas tub ntsuag yeej xav tias yog zaj li lawm. Tiam sis ua cas tuaj txog ntua xwb ua cas ho yog tus ntses. Ces yeej yog hais tias tuaj txais cov nyiag uas txiv hmab txiv ntoo uas tub ntsuag pov no xwb thiab tiag. Ces ub, tsam no ces tub ntsuag kuj txawm kav liam tus ntawd loj loj ces txhom tau los ntshe yog noj tsis tag. Tsis tag li ntawd xwb, lub pas dej no ntses coob mas no tsam ib pliag muaj tswv. Thiab tsis tag li ntawd tub ntsuag los tsis nyob rau tub ntsuag sab teb chaws thiab. Ces tub ntsuag tab tom mus lov pas yuav muab coj los chob ntses ci ntag. Ces tsam no Nkauj See os, Nkauj See nyob rau puag tom vaj loog no ces qhua los coob coob tshaj plaws, cov tub nom tub tswv tub vaj tub ntxwv los sib txeeb los mus nrog Nkauj See txuas lus xwb vim Nkauj See zoo zoo nkauj ne. Tus twg los sib txeeb los nrog Nkauj See txuas lus xwb tiam sis Nkauj See tsis xav nrog lawv txuas lus li ces Nkauj See muab lawv txhob cawv lauj. Muab lawv txhob cawv ces muab cawv rau lawv haus ntau ntau ces ib pliag ces lawv nto tag li. Muaj peev xwm tub huab tais yeej kub kiag, ib tug tub zaj laug zaj dawb kiag, los Nkauj See muab txhob cawv ntog tag. Thaum Nkauj See muab lawv txhob cawv ntog tag li no lawm ces Nkauj See thiaj li tawm khiav tawm mus rau tej qhov chaw kom ntsiag to na. Vim rau qhov hais tias lawv ua lub koom txoos zaum no, tsa dej tsa cawv zaum no mas lawv noj thoob zej thoob zos ne. Noj thoob zej thoob zos, noj puag qab zej ti nkaus puag nram qab zog lauj. Txiv huab tais yeej faib zaub faib mov faib nqaij faib hno tuaj mus thoob teb thoob chaw. Ces mus rau qhov twg los sawv daws yeej tsoo khob pis pooj thiab noj nqaij haus cawv zom pes zaws sib tham ces luag suab nqhuab npho xwb vim zoo siab lawv yeej zaum no lawm. Tsam no lauj, tsuas tshuav tib qho chaw xwb thiaj li yuav ntsiag to, uas yog lub vaj paj thiab qhov chaw uas sawv daws nyiam nyiam mus ua si ntawd xwb. Tiam sis lub caij nyoog no ces sawv daws tuaj mus noj nqaij haus cawv tag tsis muaj leej twg tuaj mus ua si lawm. Ces Nkauj See kuj txawm tuaj mus ua si, ces ua cas Nkauj See tuaj tuaj mus txog ntua rau ntawm qhov chaw ua si. Nkauj See tuaj no mas ceev ceev xwb os, tsis zoo li tub ntsuag es mus tsheej xuab moos. Nkauj See mus no mas ib ob nas this xwb ces Nkauj See los nkaus lawm. Ua cas Nkauj See mus txog, ua cas tsw tsw pa taws, es cas leej twg yuav muaj peev xwm loj li, tseem yuav tuaj mus rauv taws rau tom uas chaw ua si tom no thiab. Lawv qhov chaw ua si no mas yog qhov chaw ua si xwb, txwv tuag nthi tsis pub leej twg tuaj rauv taws tom no, tsam kub toj kub pes, tsam ua rau tej xyoob tej ntoo ntawd puas tag. Mas yeej yog hais tias txwv tuag nthi xwb os, tseem pom leej twg ua li no thiab ces raug ntes raug kaw xwb. Tiam sis Nkauj See tuaj tuaj ces cas nkaus tsw tsw qab tas zog. Ces Nkauj See tuaj tuaj txog ntua xwb ces ua li cas muaj ib tug txiv neej zaum rawv rau ntawm ntug dej, ntawm lawv lub pas dej uas rau zoo nkauj uas lub paj qos dej, cov paj qos dej ntsa wb iab zoo nkauj tas zog ntawd. Ces ua li cas tub ntsuag tsis paub qab hau dab tsi, tub ntsuag nyob rawv ntawd, tub ntsuag tig rau nram pas dej lawm. Tub ntsuag twb ci tau ib tug ntses rau hauv uas qhov cub lawm os, tus ntses no luaj nkaus ib xib ntag. Tub ntsuag ntshai tsam ib pliag tub ntsuag noj tsis tag ces cov tub ntsuag twb tsis ci lawm. Tiam sis lam npaj ib tug ntxiv, tub ntsuag tab tom muab tus pas coj los mus rho pob zeb tsoo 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 kom zoo hno tus ntses na. Vim tub ntsuag tsis muaj cuab yeej dab tsi li ne, tuaj tes dawb taw npliag xwb ces. Ua cas Nkauj See tuaj txog ntua ces Nkauj See saib saib, ab, ua li cas ntsia cuaj niaj kaum lwm los yog tub ntsuag lawm tiag, lub nrab qaum ntawd na ces khaub ncaws los yog lawm tiag. Tiam sis ua li cas tub ntsuag ho tuaj txog rau sab ntuj sab teb chaws no na? Tiam sis Nkauj See mam li xav xav mus txog rau sij hawm dhau los uas tub ntsuag tuaj mus uas pab ntxhais huab tais suab na, nws twb muaj peev xwm tuaj txog, zaum no los nws yeej rov qab muaj peev xwm tuaj txog xwb thiab. Ces Nkauj See kuj txawm tsa ncauj suab hu hais tias, Tub Hmoob, puas yog koj na? Tub Hmoob hnov, nws hnov kiag, ces nws tig xam rau pem rau nrad, tab sis mas kuj tsis yog xam rov qab rau nram qub qab, xam rau pem rau nrad, eb, zoo nkaus li leej twg hu nws npe sub na. Tiam sis nyob rau nruab tiv txwv no tsis muaj leej twg paub nws lub npe Tub Hmoob li. Ab, tej zaum nws sab pob ntseg xwb, ntshe nws nco Nkauj See dhau lawm es nws cia li lam sab ntseg xwb. Ces nws rov qab khoov los mus tsoo nyuag pas, rov qab, Tub Hmoob, puas yog koj na has? Tub Hmoob rov sawv tsees xam xam, eb, zoo nkaus li leej twg hu kuv tiag tiag na, tsis yog kuv sab ntsej. Rov qab hais kiag ntxiv hais tias, Tub Hmoob, puas yog koj na, cas koj tsis teb kuv li? Ua cas tsam no Tub Hmoob mam li tig kiag los mus rau nram qab no. Ces ub, yog tus ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj, yog Nkauj See ntag. Tus me plaub hau ntxhee yees os, lub cev ntag ntsug cob xub. Thaum pom dheev li no ces Tub Hmoob ntsia ob peb zaug ob peb zaug, Tub Hmoob kuj txawm hais tias, Nkauj See, yog koj los? Ces tsam no lauj, Tub Hmoob hais lo lus no xwb, Nkauj See twb dhia los mus txog ntawm Tub Hmoob ko taw lawm, thiab twb los mus qawm lias khawm nkaus Tub Hmoob lawm lauj. Ua rau Tub Hmoob sab tes xis uas tuav rawv lub pob zeb, sab tes laug tuav rawv tus pas yuav ci ntses, poob pij pauj rau ob sab lauj, ib lub poob rau ib yam poob rau ib sab ntag. Tub ntsuag kuj txawm os, ab, yog tiag los yog npau suav na. Tub ntsuag mam li rho uas tes los mus nyem tub ntsuag sab tes laug ces ub, mob kub lug thiab lauj. Yog tiag tiag ntag, tsis yog npau suav. Ces lub ncauj tsis hais los ua cas lub kua muag cia li ntws yees, ntshe yog nws yeej hlub thiab nco Nkauj See heev. Tsam no tub ntsuag mam li qawm lias puag kiag Nkauj See ruaj ruaj rau xub ntiag. Mas Nkauj See quaj quaj ntag os, Nkauj See quaj quaj, Nkauj See hais tias ua li cas ntev tav ntuj no es tub Hmoob mam li tuaj nrhiav Nkauj See. Tub Hmoob puas paub tias Nkauj See nco nco tub Hmoob tas zog. Tub Hmoob kuj txawm hais rau Nkauj See hais tias thov txim os Nkauj See, qhov uas kuv tsis tuaj los twb vim yog koj hais rau kuv hais tias es kom kuv nyob no ces ho tsis txhob ua siab phem, tsis txhob mus tham hluas nkauj tom tej. Es Nkauj See mus tib pliag xwb ces Nkauj See rov tuaj. Tiam sis Nkauj See ho mus lawm ntsiag moo to tsis rov qab tuaj li lawm. Tub Hmoob xav xav tuaj mus ntsib Nkauj See heev, xav xav tuaj mus cuag Nkauj See tas zog. Tiam sis zaum dhau los los cuag nkaus li tub Hmoob twb tuaj nrhiav teeb meem ib zaug lawm. Ces tub Hmoob los tsis xav tuaj ua teeb meem rau Nkauj See ntxiv es tub Hmoob thiaj li siab ntev tos tej zaum Nkauj See raws tshuav hauj lwm xwb. Ces Nkauj See kuj txawm hais rau tub Hmoob tias thov txim thiab, twb yog ib ob hnub dhau los ntawd lawv lub zej zog muaj teeb meem loj heev li, es tub Hmoob thiaj li uas tsis pom Nkauj See tuaj mus nrhiav tub Hmoob lawm xwb. Nkauj See los thiaj li tsis tau tuaj nrhiav tub Hmoob lawm vim nws niam thiab nws txiv lawv txwv tsis pub lawv mus qhov twg li. Es nws thiaj li tau tsis mus tsis tau qhov twg li es hnub no ua cas tub Hmoob tuaj txog ntawm no. Tub Hmoob os tsis pom qab ua txog twg, tub Hmoob kuj txawm hais tias, Zaum Nkauj See, zaum tso es kuv mam li tham rau koj mloog. Ces kuj txawm zaum ntua ntawd ces Nkauj See mam li saib ces ua cas qhov cub ho ci cig. Tsis tas li ntawd xwb, ua li cas zoo nkaus li tub Hmoob txhom tau ib co ntses coob coob los mus rau ntawm ib lub nyuam pas dej xub zeb ntawd. Nkauj See kuj txawm hais tias, Ua, tub Hmoob, ua cas koj muab peb cov ntses cuab los mus rau ntawm pas dej no coob ua luaj li? Koj ua li cas? Tub Hmoob kuj txawm hais tias, Thov txim os Nkauj See, twb yog kuv tshaib tshaib plab heev li es kuv thiaj li muab cov ntses no cuab los mus li no xwb. Es kuv thov txim thiab kuv twb yuav muab tso mus no lawm. Ces tub Hmoob kuj txawm mus muab pas dej ntawd thob tsuag tsuag ces tub Hmoob ntaus dej tom no ces ntses ntshai ces khiav rov qab rau tom qhov tob tag. Ces tsam no lauj, tub Hmoob lub plab quaj quaj. Nkauj See kuj txawm luag luag Nkauj See hais tias, Ua cas koj rov qab tshaib plab dua lawm thiab? Tub Hmoob kuj txawm tias, Thov txim thiab Nkauj See, koj yeej paub tias kuv nyiag noj mov loj loj. Nkauj See luag luag Nkauj See kuj txawm hais tias, Ruam, kuv tus me neeg zoo, koj twb tuaj txog kuv vaj kuv tsev xwb es koj tsis tshaib plab koj tsis hais kuv li. Koj nyob ntawm no tos kuv me me na, tos kuv tib pliag xwb os, tsis txhob mus qhov twg na, koj tsis yeem mus qhov twg os, koj puas hnov? Tub Hmoob kuj txawm tias, Aw, kuv yuav tsis mus qhov twg os. Nkauj See kuj txawm ncaj qha khiav rov qab thiaj li mus rau tom tsev. Mas zaum no Nkauj See mus tu luag ntxhi lawm xwb os, mus tu zoo siab lawm, nws tau ntsib tub Hmoob lawm ne. Ua cas Nkauj See mus ntev kawg los tsuas kawg 5 nas this xwb lauj, Nkauj See rov los tuaj. Ces rov qab nqa lub nyuag fam tawb mov uas zaum dhau los lub nyuag me me ntawd tuaj tiag. Tuaj txog ntua xwb ua li cas Nkauj See muaj ib daim, daim no ntshe yog yuav muab hais rau peb tiam tshiab no ntshe yog daim lev. Nkauj See kuj txawm tuaj hais rau tub Hmoob hais tias, Ab tub Hmoob, ntawm no los muaj muaj xub zeb ces koj mus rau pem toj, koj nrog kuv mus, wb mus pem no kuv coj koj mus zaum rau tod yom, wb mus noj lawm tod. Tub Hmoob kuj txawm hais tias, Ua li ntawd los tau kawg, tiam sis tos kuv nqa kuv tus ntses tso. Nkauj See kuj txawm hais tias, Tsis tas nqa li lawm mas, koj nqa mus los kuv twb npaj zaub npaj mov ntau ntau tuaj lawm. Tub Hmoob kuj txawm hais tias, Ub, ua li ntawd tsis tau Nkauj See, ci tsis ci los kuv twb ci tau lawm. Yog kuv tseem tsis noj thiab ces tus ntses no yuav tuag dawb xwb. Yog li ntawd ces koj nqa los es los wb mus tom no. Tub ntsuag tus ntses los kuj siav lawm. Tub ntsuag kuj nqa tus ntses ces ncaj qha nrog Nkauj See los mus rau puag tom no ces ua li cas yog tub Hmoob nrog Nkauj See los mus no mas zoo nkaus los sai sai tag zog. Yog yuav muab hais los no ces zoo nkaus li uas koj nyob qhov no ntsia ces nyob rau puag tod ces muaj ib tsob paj ntoo uas yog tsob paj uas nws lub paj tawg tau kob uas yog xim paj yeeb na, yog xim paj yeeb ces koj nyob tom no ntsia mas nyob rau puag tod ntag, tab sis ua cas koj nrog tus hluas nkauj zoo nkauj no mus zoo nkaus tsis muaj puas tsawg kauj ruam xwb twb los nkaus ntawd lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb, nyob kiag rau ntawm ib lub tsev ntawm ntug dej ntawd muaj ib lub tsev dav fo, rov yog ib lub tsev lawj zoo nkauj tas zog. Ces kuj txawm hais rau tub Hmoob tias, Mus tub Hmoob, wb nce mus noj saum tsev saud thiaj muaj rooj tog zoo. Tub Hmoob kuj txawm tias, Ua li ntawd los tau. Ces nkawd ob tug kuj txawm nce hlo mus rau saum tsev saud ces Nkauj See kuj rov qab rau tsuag tsuag mov rau tub Hmoob noj. Mas ua yuav lub nyuag fam tawb ntawd mas cuag nkaus li dag xwb, ntsawm tau zaub mov ntau ntau li qub dua mas txawb puj lug rau saud xwb. Kuj txawm hais rau tub Hmoob hais tias, Kav tsij noj tub Hmoob, ntshe koj tshaib tshaib plab lawm. Tub Hmoob kuj txawm muab cov zaub cov mov ntawd noj lauj, noj tsuag tsuag tsau npo. Thaum tub ntsuag twb tsau lawm, tub ntsuag kuj txawm hais tias, Kuv tsau lawm Nkauj See. Nkauj See kuj txawm hais tias, Noj tiag lauj, tsam ib pliag koj tshaib tshaib plab. Kuv tsau lawm, yog li ntawd ces ib pliag koj rov tshaib plab ces hais kuv rov rau koj noj na, tshuav ntau ntau hos. Tub Hmoob kuj txawm, Aw, ib pliag yog tias kuv rov tshaib no ces kuv li rov hais koj. Nkauj See kuj txawm rov qab muab ntsaig tsuag tsuag ntsaws tsuag tsuag rau lub fam tawb ntawd tag nrho lawm. Ces Nkauj See thiab tub Hmoob nkawd kuj txawm mus zaum saib ntses. Ces Nkauj See txawm los mus zaum ntua rau ntawm tub Hmoob xub ntiag, hais rau tub Hmoob hais tias, Ab tub Hmoob, wb sib ncaim ntev ntev, kuv tsis tau nyob hauv koj lub xub ntiag ntev no lawm. Thov koj puag kuv ib pliag rau hauv koj xub ntiag puas tau? Tub Hmoob kuj txawm hais rau Nkauj See hais tias, Ab Nkauj See, kuv nyiag tawm tawm hws thiab kuv nyiag uas tsw tsw qaub tsw tsw phem li no es koj tsis txhob los nyob ntawm kuv lub xub ntiag tsam ib pliag ces tsw tsw qaub rau koj. Nkauj See kuj txawm xav tau tias, Ub, yog lawm os tub Hmoob, yog lawm, kuv nco tau lawm os. Tsam no ces Nkauj See cia li tiaj lias los nyob rau pem tub Hmoob nrab qaum, rau qhov tias lub tsev lawj ntawd los yeej nyob kiag rau ntawm ntug dej thiab ne. Qhov ntug dej lub tsev lawj no mas tob dej ntshiab si tob li tob, yog tib neeg poob rau hauv ces ib ncav tes tshwm plaws saum no, tiam sis yuav yog txiv neej yawg cov siab siab yam tub Hmoob ib ncav tes os. Nkauj See cia li nyob pem no tib thawb ntiag, tub Hmoob cia li nrov plog rau hauv pas dej os. Tub Hmoob cia li nrov plog rau hauv ces ua cas tos tub Hmoob nco, tub Hmoob ua laum dej xwb. Tos tub Hmoob nco xwb, Nkauj See twb dhia los mus nrog tub Hmoob da dej hauv no. Nkauj See os, txav loo los hnia ntshis ntawm tub Hmoob daim di ncauj lauj. Lub sij hawm caij nyoog no zoo nkaus li txhua tsav txhua yam nres tag rau nkawd ob leeg, tsuas pom cov npua dej ntab zom pes zaws rau txhua txhia qhov chaw. Tib pliag zoj nkawd ob tug da dej txaus ces nkawd nce los mus rov qab rau saum lub tsev lawj. Nkauj See los kuj mus hloov cev khaub ncaws tshiab, yog ib daim tiab kos poos los yog ib daim tiab ntev ntev dawb paug zoo zoo nkauj nrog rau ib lub tsho ci ci xiav xiav tawg tawg paj, sia txoj hlab si liab ploog thiab nws kuj muab nws cov plaub hau tu tsuag tsuag ntxhee yees. Tub Hmoob los kuj txawm los mus zaum caws vos xwb. Nkauj See txawm nrhiav tsuag tsuag tau ib cev khaub ncaws rau tub Hmoob hnav lauj. Tub Hmoob tsis kam hnav li, tiam sis Nkauj See yuam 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 ces tub Hmoob thiaj li hnav. Nkauj See muab tub Hmoob txhuam ntsej muag zoo zoo, pas tas da dej ntawd muab tub Hmoob txhuam ib ce zoo zoo ces muab tub Hmoob los mus tu cev, muab tub Hmoob los ntsim plaub hau zoo zoo mas ub, tub Hmoob zoo nraug heev. Yog yuav muab hais los mas tub Hmoob zoo nraug cuag lawv cov nraug zaj nyob rau sab ntuj sab teb chaws no ntag. Nyob ntawm tus nyiam xwb, tiam sis yog nyob rau ntawm Nkauj See ces raws zoo tshaj lawv cov tub huab tais tub nom tub tswv uas hnub no Nkauj See nrog lawv txuas lus ntawd li lawm. Ces tsam no lauj, nkawd ob tug mam li los mus zaum sib tham. Nkauj See rov qab dhia rhees los mus rau saum tub Hmoob lub xub ntiag xwb, vim tub Hmoob zoo zoo nraug lawm ces Nkauj See xav nyob rau saum tub Hmoob xub ntiag xwb. Tub Hmoob kuj rawm puag rawv Nkauj See thiab Nkauj See thiaj li mam li nug os. Nkauj See mam li nug hais tias, Es tub Hmoob yog ua li cas, yog tub Hmoob nco nco Nkauj See xwb es tub Hmoob thiaj li tuaj los ua cas tub Hmoob ho tuaj txog no? Ces tub Hmoob mam li qhia rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, tsis yog li ntawd thiab, qhov kuv nco nco koj heev no kuj yog thiab. Tiam sis qhov kuv tuaj txog ntawm no ces twb yog teeb meem ces yog nyob nyob tag kis no los yog nag hmo ntag lauj, yog yuav muab hais mas ntshe nag hmo lawm. Nag hmo thaum sawv ntxov tsees ua li cas nyob nyob cia li muaj ob tug tub hluas loj siab ntshua caj npab tes taw ntuj ntoob, ob tug ib leeg txib rau ib rab ntaj rau ntawm duav, sia ib leeg ib txoj dab si dawb paug. Nkawd tuaj txog nkawd txawm tuaj hais rau kuv hais tias nkawd txiv huab tais npaj tau dej tau cawv lawm es yuav tsa dej tsa cawv kom kuv tuaj mus nrog lawv koom dej koom cawv ua kev zoo siab zaum no, es txiv huab tais tuaj coj kuv no, es kuv thiaj li nrog nkawd tuaj. Kuv twb hais tias kuv tsis tuaj, kuv pab txiv huab tais los pab dawb pab do xwb los nkawd puas tsawg los kom kuv cia li tuaj xwb, es kuv thiaj li tau nrog nkawd tuaj. Tiam sis koj puas paub na, kuv nrog nkawd tuaj txog nej sab ntuj sab teb chaws no mas, thaum yav tag los kuv kuj tuaj lawm thiab, tiam sis kuv tuaj ces vim yog muaj koj nqis tes pab kuv, kuv nyob rau nram ntug zeb ntug zoov los kuv txoj hauj lwm cia li tiav zoo zoo xwb. Tiam sis zaum no kuv nrog uas nej cov neeg sab ntuj teb chaws no tuaj, lawv coj kuv tuaj mus txog ntua, tuaj mus so, tuaj mus nyob rau ib chav, ua li cas kuv tshaib tshaib plab ces kuv cia li tawm plaws ntawm qhov rooj los mus, tawm plaws ib qhov chaw tshwm ib qhov chaw, ib qhov chaw tshwm ib qhov chaw, ces kuv txawm los mus ntsib ib tug tub huab tais, nws lub npe hu ua Yeej Kub no. Ces ub, Nkauj See mam li paub hais tias tub Hmoob thiab Yeej Kub nkawd twb sib paub lawm, nkawd twb sib pom lawm. Koj puas paub na Nkauj See, tus tub huab tais ntawd yog ib tug tub huab tais zoo heev hos. Kuv hais tias kuv tshaib tshaib plab rau nws xwb, nws coj kuv mus zaum rau pem ib lub tuam tsev, nws hu nws cov ntxhais txib muab txiv hmab txiv ntoo los rau kuv noj. Tiam sis tsis paub hais tias xyov yog ua li cas nws muab tau ib lub txiv tawv tawv rau kuv noj, thiab muab ib co dej rau kuv haus ces kuv cia li ntuav ntuav. Tom qab kuv ntuav ntuav tag lawm, nws thiaj li muab ib lub noob txiv rau kuv noj ces kuv thiaj li rov qab hnov no nkaus zoo. Ces nws rov qab npaj tau ib co nqaij hno ntau ntau rau kuv noj ces kuv noj tsau npo lawm. Ces wb sib tham tsis muaj puas tsawg los xwb, ob tug uas tub txib kuv ho tsis paub ntsej muag lawm. Nkawd ho hais tias nkawd yog tus saib xyuas kuv kom kuv rov qab mus tom kuv chaw ces kuv kuj nrog nkawd mus tom nkawd lub chaw los yog kuv lub chaw lawm. Ces kaj ntug rau tag kis no, ces kuv tos tos txog tav su los tsis muaj leej twg tshwm qhov twg tuaj. Tshaib tshaib kuv plab, kuv rov qab tawm plaws ntawm taw rooj na has ncauj kab txoj kev twg los lawv sawv daws qw laus vaj vab, ncauj kab txoj kev twg los hnov lawv sawv daws sib qw lom zem xauv npo. Hnov dej cawv mas tsw ntxiag thoob txhua txhia qhov chaw xwb. Es kuv thiaj li xyuas ntsoov txoj ncauj kab no ua cas yog ib txoj uas ntsiag to thiab huab cua tuaj txias zias laj siab heev. Kuv thiaj li raws txoj kev no tuaj na ua cas kuv tuaj mus txog rau no kuv tshaib tshaib plab heev. Kuv yuav noj cov txiv hmab txiv ntoo los yog tub huab tais yeej kub hais rau kuv hais tias yog peb ntiaj teb tib neeg noj ces yuav rov tsis tau lawm. Yog li ntawd kuv thiaj tsis noj, kuv xav hais tias tej zaum cov ntses no ces kuv yuav noj tau no es kuv thiaj li los muab cov ntses no txhom xwb, thov koj txhob xav li cas. Nkauj See mloog mloog tag, Nkauj See muab uas tub Hmoob cov lus coj los xav, muab tub Hmoob cov lus coj los ntaus. Koj hais li cas no tub Hmoob, koj rov qab hais pib kiag sob. Es koj yuav kom kuv mus hais ntu twg mas? Hais kiag thaum hauv paus na, ob tug kwv tij tuaj tos koj yog ua cas no? Os, nag hmo thaum sawv ntxov na has muaj ob tug kwv tij sia rawv ob rab ntaj tuaj hais rau kuv hais tias kom txiv huab tais tsa tau dej tsau cawv lawm kom kuv tuaj mus nrog lawv koom dej koom cawv no na. Tiam sis kuv hais rau nkawd hais tias kuv pab txiv huab tais los pab dawb pab do xwb. Aw, lo lus koj tiag. Es koj pab txiv huab tais li cas no? Koj sim tham rau kuv mloog sob. Tub Hmoob kuj txawm hais tias, es Nkauj See, ua li cas koj siab kub ua luaj li, yog koj xav paub dab tsi os? Qhia mas, qhia li kuv hais tso kuv mam li ho piav rau koj. Tub Hmoob xav xav, tub Hmoob ces yeej yog ib tug neeg siab dawb dawb siab huv huv siab zoo zoo ces txawm qhia rau Nkauj See hais tias, os Nkauj See, yog qhov ntawd ces yog teeb meem ua ntej ntawd li xya hnub lawm os. Uas yog kuv nyob nyob tos tos los ua cas hnub dhau hnub hmo dhau hmo los tsis pom koj tuaj. Kuv ntsia ntsoov txoj xub kab los nyiam du lug lug, kuv ntsia ntsoov txoj xub ke los nplooj qhuav tuag ntua thiab kab laug sab cab sab zom pes zaws. Kuv ntsia txoj me kev hmab los twb tua ruaj, ntsia tej me pob zeb uas wb tsuj dhau los ntxhuab twb tuav khov. Kuv thiaj li zaum cov vos rau ntawd, hnub ntawd kuv kho kho siab nco nco koj laj laj nyob. Yog yuav nyob rau ntawm vaj ntawm tsev ntawd xwb ces ntshe yuav pom wb tej chaw nyob tej chaw ncig, ua rau koj kho kuv siab, kuv thiaj li txhob txwm nqa hneev taub mus yos ua si rau hav zoov hav tsuag. Ua cas hnub ntawd kuv txawm mus tua tau ib tug npua teb loj loj heev li. Kuv raws tau ob roob ob hav, kuv mus txog rau nram tus npua teb, txawm muaj ib tug yawm txwj laug mas hwj txwv dawb qas paug zoo tas li tus neeg muaj hwj chim, yog tus toj xeev, tiam sis nws los qhia rau kuv hais tias nws yog ib tug zaj txwg zaj laug, zaj txiv huab tais zaj ntsuab, lub npe hu ua Vaj Ntxhuav. Ces ub, tsam no lauj, Nkauj See mam li paub thiab to taub thiab nkag siab. Nkauj See hais tias, es li cas ntxiv? Nws tau los thov kuv kev pab, nws tau los thov kuv kev pab ces nws nug kuv hais tias ua cas kuv ho tua tau tus npua teb. Ces kuv hais tias kuv siv xub tshuaj tua, yog li ntawd nws thiaj li pab kuv kwv tus npua ntawd los txog rau tim tsev. Nws nrog kuv tseev, nws muab tseev zoo zoo tib si rau kuv es nws los thov kuv kev pab. Nws kom kuv cia li pab nws xwb, yuav muaj neeg tuaj txeeb nws teb nws chaw, yuav muaj neeg tuaj txeeb nws ntxhais txeeb nws poj niam. Yog li ntawd nws kom kuv pab nws xwb es nws xav kuv xav tau dab tsi los kuv thov nws mam li muab. Ces tsam no lauj, es koj mus pab li cas? Xyov li tiag, txiv zaj laug hais rau kuv hais tias kom kuv mus nyob rau puag nraum qhov chaw kuv tua npua teb ntawd pem toj. Ces yuav muaj kwj deg loj, ces kuv mus txog rau pem kom kuv nce rau puag saum vaj khaum, ces kuv txawm mus nce rau saum vaj khaum. Ces kuv rawm npaj tau peb tug xub tshuaj, peb tug xub tooj liab. Ces kuv mus txog ces yeej muaj ob tug zaj sib tog sib tog sib tog li uas txiv zaj laug hais los tiag. Yeej muaj ib tug ntsuab ib tug dub mas sib tog sib tog los mus, ces tus dub zoo nkaus yeej loj zog. Ces kuv kuj tua ob xub ces ntsia ntsees rau tus dub ces tos kuv nco xwb, kuv rov qab los mus txog nraum vaj rau tsev ces txiv huab tais ho rov los ua npau suav rau kuv hais tias zoo caij lawm zoo nyoog, nws npaj tau dej tau cawv ces nws yuav hu kuv no, tab sis kuv xav tias ntshe tej zaum nyaj yuav tag li ntawd xwb no ces nag hmo ntawd ces txawm muaj neeg tuaj hu kuv ces teeb meem npaum ntsis yog li no xwb os, ua cas koj xav paub no Nkauj See? Ces o, Nkauj See kuj muaj ntws yees os, Nkauj See kuj txawm hais tias ntuj tub Hmoob, ua li cas kuv yuav ruam ua luaj li? Ua cas tus neeg hlub kuv tshaj, tus neeg kuv hlub tshaj, txawm yog tus neeg uas muaj txiaj ntsig rau kuv thiab kuv lub teb chaws tshaj thiab? Tsam no tub Hmoob tsis to taub Nkauj See cov lus li lauj, Nkauj See twb tsis hais dab tsi, sawv tsees los mus puag kiag tub Hmoob ib lwm ruaj ruaj tag zog thiab hnia ntshis rau tub Hmoob. Thiab tsis tag li ntawd, cia li hais rau tub Hmoob kom cia li hnia nws, tub Hmoob tsis paub ua txoj twg ces tub Hmoob cia li hnia Nkauj See vim Nkauj See los yeej yog tus zoo zoo nkauj thiab. Ces tsam no Nkauj See thiaj li mam thiaj tham qhia rau tub Hmoob hais tias, es tub Hmoob puas paub hais tias Nkauj See no yog leej twg? Tub Hmoob hais tias tub Hmoob tsis paub thiab, tsuas paub Nkauj See niaj hnub tuaj nrog tub Hmoob tham xwb. Nkauj See mam li qhia tub Hmoob hais tias, Nkauj See ces txawm yog txiv huab tais zaj laug zaj ntsuab Vaj Ntxhuav tus ntxhais nkauj ntxawm ntag. Ces ub, mam li ua rau tub Hmoob paub lauj, tub Hmoob mam li os hnov zoo nkaus li nws twb tsis phim Nkauj See kiag, nws twb tsis tsim nyog kiag rau Nkauj See li. Nws thiaj hais tej lus uas hais tias ua li cas nws twb pom xeeb yog tus ntxhais huab tais, es ua cas nws ho los mus muab txoj kev hlub rau tub Hmoob ua dab tsi, nws ho los mus tham tub Hmoob ua dab tsi thiab. Nkauj See hais tias qhov Nkauj See xaiv tub Hmoob vim yog tub Hmoob lub siab zoo heev thiab zoo li tub Hmoob yog ib tug neeg coj tus coj zoo thiab tub Hmoob los kuj yog ib tug tib neeg uas pab txhua leej txhua tus uas thov tub Hmoob thiab. Tsam no lauj, tub Hmoob os tsis pom qab ua txoj twg, tub Hmoob kuj txawm tsis quaj los lub kua muag cia li poob. Nkauj See kuj txawm hais rau tub Hmoob tias ua cas tub Hmoob ho quaj. Tub Hmoob kuj txawm tu siab hais tias thaum ntej mas tub Hmoob xav hais tias Nkauj See tsuas yog ib tug ntxhais zaj dog dig xwb, es tub Hmoob mam li rau rau siab mus khwv, mam li rau rau siab seb puas muaj ib hnub twg tub Hmoob yuav tau Nkauj See los ua poj niam. Tiam sis yog zoo li no lawm ces ntshe tub Hmoob yuav tsis tau Nkauj See los ua poj niam lawm lauj. Tub Hmoob ntshe ntshe yuav cia siab npaum twg los tsuas yog npau suav xwb. Nkauj See os cev tes los mus so kiag tub Hmoob kua muag thiab hnia ntshis rau tub Hmoob dua, kuj txawm hais rau tub Hmoob hais tias tub Hmoob yuav quaj tus dab tsi, yog tub Hmoob hlub tiag ces yeej tau, tub Hmoob ntshaw tiag ces yeej tau xwb. Tub Hmoob tsis nco qab lawm los ua ntej ntawd Nkauj See txiv twb tau cog lus rau tub Hmoob hais tias yog tub Hmoob pab tau nws lawm es tub Hmoob xav tau dab tsi no no ces Nkauj See txiv mam li muab. Kuj thov txim thiab tej zaum ntshe hnub no lawv haus dej haus cawv ntxov dhau heev tuaj mus lawm, ces ua rau kuv txiv lawv thiaj li qaug dej qaug cawv tag lawm, tiam sis kaj ntug rov rau tag kis os, lawv zoo dej zoo cawv ces lawv yuav tsum hu koj mus nug xwb xwb li na. Lawv hu koj mus nug xwb xwb li hais tias koj tuaj pab tau kuv txiv zaum no ib zaug lawm, es koj xav tau dab tsi no ces koj thov kuv txiv mam li muab. Yog kuv txiv muab nyuj muab nees los koj tsis txhob yuav. Kuv txiv muaj nyiaj muaj kub ces koj hais tias nyiaj kub ces yog peb ntiaj teb kua muag iab kua muag daws xwb. Kuv txiv yuav muab tub teg tub taw, yuav muab tub mab tub qhe ces koj hais rau kuv txiv hais tias nej tub mab tub qhe, nej tub teg tub taw ces nyob rau ntiaj teb tib neeg ces yog ntses yog leev, yog tej roob ris xwb, koj tsis yuav. Kuv txiv yuav muab teb muab chaw rau koj, muab ciam dej ciam av los koj hais tias ntiaj teb tib neeg ces yog hav zoov hav tsuag loj heev, koj tib tug xwb koj mus ntov tsis tau, koj tsis yuav thiab. Es yog thaum kuv txiv muab txhua txhua tsav tsav yam koj tsis yuav ib yam li lawm no ces kuv txiv yuav nug rov qab rau koj hais tias yog li ntawd ces koj xav tau dab tsi? Ces koj hais rau kuv txiv hais tias nyiaj txiag los koj tsis yuav, nyiaj kub los koj tsis aus, tsiaj txhu los koj tsis ntshaw. Koj hais rau kuv txiv hais tias koj tsuas xav tau kuv txiv lub me nyuam kaus xiav xiav coj mus kwv thaiv tshav thaiv nag rau yaj ceeb, coj mus roos nws lub neej lawm yav tom ntej xwb. Roos koj lub neej lawm yav tom ntej xwb no ces koj yeej yuav tau kuv xwb los mas. Ces ub, tub ntsuag kuj txawm zoo zoo siab tas zog lauj. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob rau ntu no ces peb hais los mus xaus tso tseg txij qhov no lawm xwb yom. Thov ua tsaug ntau ntau rau sawv daws caum caum mloog los txog lub sij hawm tam sim no thiab yom. Es vam thiab cia siab tias txhua tus yuav muaj txoj kev lom zem nrog rau kuv thiab. Yog ho hais tsis raug tsis yog tsis meej tsis ntxaws nqi lus twg qhov twg no los thov txhua tus zam lub txim pub yom. Ua tsaug ntau ntau uas txhua tus nyiam nyiam mloog kuv dab neeg thiab yom. Es peb mam li sib soj qab mloog txuas ntxiv nawb, ua ntej yuav sib ncaim mus no es ho pab nias like txhawb dag txhawb zog rau kuv thiab os. Tshwj xeeb no pab xa rau nej cov phooj ywg tau nrog mloog ua ke. Es peb mam npaj siab mloog txoj tshiab ntu tshiab yuav tawm tom ntej no nawb. Tsuas thov kom txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os. Ua tsaug ntau ntau os.